Yn galwad i addoli heno o lyfr datguddiad, bennod gyntaf, adnod 5, i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn rhyddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef, y bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni ymuno i addoli nawr te, gyda'r emyn cyntaf heno, pa le, pa fodd, dechreuaf o liannu'r Iesu mawr. A darlleniad heno nawr yn dod o Exodus pennod 33 ac ymlaen i ddechrau pennod 34. Exodus pennod 33. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dos gyda'r bobl a ddygaist allan o wlad yr Aifft, ac ewch i fyny oddi yma i'r wlad y tyngais wrth Abram, Isac a Jacob, a'i rhoi i ddisgynyddion. Anfonaf angel o'th flaen, a gyrraf allan y Cananeaid, Amoriaid, Hethiaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusiaid. Dos i wlad yn llyfeirio laeth a mêl, ond ni fydda fi yn mynd i fyny gyda thi. Rhag i mi dyddifa ar y ffordd, oherwydd pobl war galed ydych. Pan glywodd y bobl y newydd drwg hwn, dechreuasant alaru, ac ni wisgodd neb ei dlysau, oherwydd yr oedd yr arglwydd wedi dweud wrth Moses, dywed wrth bobl Israel, pobl war galed ydych, pe bawn yn mynd i fyny gyda chi, gallwn eich difa yn ddirybydd. Tyn dy dlysau oddi arnat,
ac fe benderfynaf beth i'w wneud â thi. Felly tynnodd pobl Israel eu tlysau ger mynydd Horeb. Arferai Moses cymryd pabell a'i gosod y tu allan i'r gwersyll, bellter oddi wrtho, ac fe'i galwodd yn babell y cyfarfod. Roedd pob un a fyddai'n ceisio'r arglwydd yn mynd at babell y cyfarfod y tu allan i'r gwersyll. Pan fyddai Moses yn mynd allan at y babell, byddai'r bobl i gyd yn codi, a phob un yn sefyll wrth ddrws i babell ei hun ac yn gwylio Moses nes iddo fynd i mewn. Pan fyddai Moses yn mynd i mewn i'r babell, byddai colofn o gwmwl yn disgyn ac yn aros wrth y drws, a byddai'r arglwydd yn siarad â Moses. Pan welai'r holl bobl y golofn o gwmwl yn aros wrth ddrws y babell, byddai pob un ohonynt yn codi ac yn addoli wrth ddrws ei babell ei hun. Byddai'r arglwydd yn siarad â Moses wyneb yn wyneb, fel y bydd rhywun yn siarad â'i gyfaill. Pan ddychwelai Moses i'r gwersyll, ni fyddai ei was ifanc, Joshua fab Nun, yn symud o'r babell. Dywedodd Moses wrth yr arglwydd, edrych yr wyt yn dweud wrthyf am ddod â'r bobl hyn i fyny, ond nid wyt wedi rhoi gwybod i mi pwy yr wyt am ei anfon gyda mi. Dywedais dy rwyf yn dyddewis di a chefais ffafr yn fy ngolwg. Yn awr os cefais ffafr yn dolwg, dangos i mi dy ffyrdd, mwyn i mi adnabod ac aros yn dy ffafr, oherwydd dy bobl di yw'r genedl hon. A tebodd yntai, bydda fi fy hun gyda thi, a rhodda fi ti o'r ffwysfa. Dywedodd Moses wrtho, os na byddi di dy hun gyda mi, paid anharwain i ymaith oddi yma. Oherwydd sut y bydd neb yn gwybod fy mod i ath bobl wedi cael ffafr yn dolwg, os na fyddi'n mynd gyda ni. Dyna sy'n fy ngwneud i ath bobl yn wahanol i bawb arall ar wyneb y ddaear. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, fe wnaf yr hynna o fynaist, oherwydd cefais ffafr yn fy ngolwg, ac yr wyf wedi dy ddewis. Meddai Moses, dangos i mi dy ogoniant. Dywedodd yntai, gwna fi'm holl ddaioni fynd heibio o'r flaen, a chyhoedda fy enw arglwydd yn dy glyw. A dangosaf drigaredd a thosturi, tuag at yr rhai yr wyf am drigarhau a thosturio wrthynt. Ond, meddai, ni chai weld fy wyneb, oherwydd ni chaiff neb fy ngweld a byw. Dywedodd yr arglwydd hefyd, bydd lle yn fy ymyl, saf ar y graig, a phan bydd fy ngogoniant yn mynd heibio, beth roddaf mewn hollt yn y graig, a thorchuddio am llaw nes i mi fynd heibio. Yna tyna fy maith fy llaw, a chei weld fy nghefn, ond ni welir fy wyneb. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, nadd ddwy lech garreg fel y rhai cyntaf, ac fe ysgrifennaf arnynt y geiriau oedd ar y llechau cyntaf a doraist. Bydd barod erbyn y bore a thyrd i fyny'n gynnar i fynydd Sinai ac aros amdanof yno ar ben y mynydd. Nid oes neb i ddod i fyny gyda thi ac i ymddangos yn unman ar y mynydd a phaid a gadael i ddefaid na gwartheg bori ar gyfyl y mynydd hwn. Felly naddodd Moses ddwy lech garreg fel y rhai cyntaf a chododd yn bore ac aeth i fynydd Sinai fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo a chymerodd yn ei law y ddwy lech garreg. Disgynnodd yr arglwydd mewn cwmwl a safodd yno gydag ef a chyhoeddi ei enw arglwydd. Aeth yr arglwydd heibio o'i flaen a chyhoeddi yr arglwydd. Dyw trigarog a graslon, araf i ddigio, llawn cariad a ffyrlondeb, yn dangos cariad i filoedd, yn maddau, drygioni a gwrthryfel a phechod. Ond heb adael yr eog yn ddigosb, ac yn cosbi plant a phlant eu plant, hyd y drydedd ar bedwaredd genhedlaeth am drygioni eu tadau. Brysiodd Moses i ymgrymu tua'r llawr ac addoli. Yna dywedodd, os cefais yn awr ffafr yn dy olwg o arglwydd, oed i ti fynd gyda ni.
Bod y bobl yn wargaled maddau ein gwrthryfel a'n pechod, a chymer ni yn etifeddiaeth i ti. Dyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio, gawn ni ddod ger bron Duw. Diolch arglwydd am gael bod eto mewn oedfa newydd heno. Diolch am y rhyddid i ddod at ein gilydd, diolch am y cyfle, diolch am y fraint, diolch am y gwahoddiad a'r cymhelliad i ddod arglwydd at ein gilydd. Wyt ti wedi dweud wrthon ni beidio ag esgeuluso cynnyll gyda'n gilydd mwyn daddoli di. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr addewidion lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn denw yno y byddaf yn y canol. Ac o arglwydd i ni'n gweddio heno y byddi di yn y canol gyda ni. Arglwydd i ni wedi darllen yr hanes am Moses a'r bobl arglwydd yn yr yngalwch, ac fel oedd na bygythiad, perygl, na fydde ti ddim yn mynd gyda nhw. Ac o arglwydd wrth i ni ddod yn hyd heno nawr, i ni'n gweddio y byddwn ni'n gwybod y fod ti gyda ni. Y fod ti gyda ni yn yr oedfa yma heno o arglwydd, ac yn dangos i ni rhywbeth o dy ogoniant y di. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ni'n cael dod at yr orsedd nawr, bod ni'n cael dod at yr arglwydd, bod ni'n cael dod at Iawe, y Duw tragwyddol, y dwyf, yr hwn y dwyf. A bod ni'n cael dod yn enw ac yn haeddiant ac yn hyfiawnder Iesu Grist. Ac o arglwydd ein dyhead ni, a'n nod ni nawr yw dygeisio di o arglwydd. I ni eisiau rhoi clod i ti, ni eisiau rhoi mawl i ti, i ni eisiau gogoneddu dy enw di. Wyt ti'n ddew mawr, gogoneddus, wyt ti'n greawdwr, y nefoedd a'r ddeiar. A mae'r ddeiar yn llawn o dy ogoniant di i'r rhai sy'n gallu gweld. Ond mae'n llawn beth bynnag, ond mae gymaint yn methu ei weld. Llawn yw'r ddeiar, o ogoniant, nef a deiar, tir a môr. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n gweld ogoniant i yn greadigaeth, bod ni'n gweld dy ogoniant i yn dy waith di arglwydd, yn y ffordd wyt ti'n arwain dy bobl yn yr Hen Testament, fel ni wedi darllen nawr. Gweld gogoniant dy allu i greu cenedl o un dyn, dy allu i'w harwain nhw, dy allu i'w hachub nhw, dy allu i'w harwain nhw i wlad yr Addewid. O arglwydd, i ni'n gweld gymaint o dy ryfeddodau di fanna yn yr Hen Testament o arglwydd. Ac wedyn i ni'n gweld yr arglwydd Iesu wedi dod mewn cnawd yn llawn gras a gwirionedd, ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Ac o arglwydd i ni eisiau heno gweld cipolwg o ogoniant i eto. I ni ddim yn honni bod ni wedi gweld y cwbl arglwydd, i ni eisiau cael ein atgoffa, ac i ni eisiau gweld rhagor o ogoniant di, oherwydd ein diffyg golwg ni o arglwydd. Bod ni'n fyr yn golwg fel dynoliaeth, ac i ni methu gweld. Nid i agor ein llyged ni rhagor heno i weld mwy o ogoniant di, mwy o ogoniant y fab di, yn y groes yn arbennig. Ac wrth i ni ddod at y swper wedyn ni arglwydd, i ni'n gweddio eto wrth gofio y byddwn ni'n cael gweld arglwydd. Y byddi di'n tynnu rhywfaint ar y llen o arglwydd, y gorchydd, i ni gael gweld. I ni gael gweld mwy a mwy o ogoniant di, gogoniant dy ras di arglwydd, gogoniant dy ddarpariaeth di ar yn cyfer ni, gogoniant y gwaredwr, gogoniant beth sy'n wir i ni ynddo fe. O, mae gymaint i weld arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni heno. I ni'n gofyn i ti amlygu dy hun yn ein plith ni. Achos wrth i ni weld mwy a syllu arglwydd, fel na i ni'n cael ei newid ein hunain o ogoniant i ogoniant. Ac arglwydd i ni eisiau cael ein trawsffurfio, i ni eisiau cael ei newid o arglwydd.
rhagor o ogoniant i ogoniant, nes un diwrnod a byddwn ni'n debyg iddo fe. Ac felly arglwydd i ni'n gofyn i ti drigarhau wrtho ni, i ni'n caffesu bod ni ddim yn gweld yn glir oherwydd ein natur ni yw hwnna. Diolch bod ti wedi agor ein llygad ni, ti wedi agor i ni gael gweld rhywbeth o dy ogoniant, i gweld rhywbeth o brydferthwch ac addasrwydd Iesu Grist ar ein cyfer ni. Dyna sut i ni wedi dod ato fe, ac i ni eisiau gweld mwy a mwy a mwy. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti i'n helpu ni. Mae gymaint o beth eraill yn llenwi ein bryd ni wrth gwrs, gymaint o beth eraill yn dod i'n golwg ni fel petai, yn cymryd ein sylw ni, ac yn aml wrth i ni edrych ar rheini, ni'n colli golwg arna ti, ni'n colli golwg ar dy brydferthwch di ac ar dy ogoniant. Felly helpa ni yw ein gweddi ni, roi ni weinidogaeth yr ysbryd glân unwaith eto heno, achos wyt ti wedi addo a bydd ef yn fy ngogoneddi i. Trwy'r ysrythyr wrth gwrs, yn cymryd o'r eiddof ac yn ei mynegu i chwi. Felly trwy i ni edrych ar y gair sanctaidd, trwy i ni i fyddhau yn cynnal y swper, i ni'n gweddio arglwydd, agor ein llygad ni. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti i nerthu ni arglwydd yn ein gwaith fel eglwys, bob un ohono ni, helpa ni yn ein tystiolaeth, helpa ni yn ein bywydau personol o arglwydd. Ni'n cyflwyno rhai sy'n yn gwendid yn yr ysbyty, rhai sy'n gartre, a rhai sydd yn galaru. Ni'n cyflwyno nhw gyd i ti o arglwydd. Ac yn gweddio y byddan nhw'n gweld rhywbeth o dy ogoniant i. O'r sefyllfaoedd maen nhw ynddyn nhw nawr o arglwydd. Ac y bydd hynny yn eu codi nhw. Ac yn ei gwneud nhw'n fwy na choncwerwyr, trwy yr hwn a'n carodd ni. Ac o arglwydd bendithian o felly, ni'n gweddio dros lai sy'n wynebu arledigaeth yn y byd. Helpa ddyn nhw weld ogoniant i hefyd arglwydd. Gogoniant y ras, gogoniant y ffyrlonder, gogoniant y gynlluniau, gogoniant y dyfodol sydd, a'r gogoniant fydd yn y nef sydd llawer mwy, llawer trymach, llawer mwy sylweddol, llawer hirach nag unrhyw ddioddefant presennol. Helpa nhw weld hynny arglwydd, helpa ni weld hynny yn glir iawn ac yn gliriach bob amser. Ac o arglwydd felly derbyn ni yw ein gweddi, i ni'n gweddio nid yn unig dangos i ni gogoniant heno, ond amlygad y hun yn ein gwlad ni eto arglwydd. Amlygad y hun i ragor y bobl. Yna gymaint yn ddall o'n cwmpas ni. Miloedd o arglwydd o'n cwmpas ni, miliynau yn ddall. Nid i agor llygad pobl yn y dyddiau hyn. Mae'r dystiolaeth i ni nawr mor glir. Dystiolaeth y greadigaeth, dystiolaeth hanes yn y Beibl, dystiolaeth y groes, hanes iathawdwriaeth. Mae mor glir i ni, ond o arglwydd, mae bobl sy'n ffili gweld o gwbl. Gweld dim ynddo fe. Gofyn i ti i drigarhau arglwydd, ac i agor i llygad nhw yn y dyddiau hyn. Amlygad y hun, amlygad y ras, amlygad y gariad, amlygad yr hwnnwyt i arglwydd. Mae yna ryfeddodau i weld. Mae yna brydferthwch yn dy sancteiddrwydd di o arglwydd. Agor llygad pobl. Trigarha yw ein gweddi ni. Ac derbyn ein diolch ni, maddau ni, ein pechodau arglwydd, ein troseddau, fel i ni di maddau i'r rhai sydd wedi pechu'n ein herbyn ni. Paid a'n harwain ni brofedigaeth i ni'n gweddio, cadw ni rhag unrhyw demtasiynau di-angen arglwydd. Cadw ni rhag y gwared ni, rhag yr un drwg. Eto i ni'n gweddio yn y frwydr yn erbyn drygioni a phechod, nerthan ni heddi, nerthan ni'r wythnos yma arglwydd. Please. Yn enw Iesu Grist, yn nerth yr ysbryd glân, yn rhinwedd y gwad arglwydd nerthan ni, diogela ni, cadw ni a defnyddio ni. A nawr derbyn y clod a'r gogoniant i gyd, trwy Iesu Grist ein ceidwad. Amen.
Wel, gawn ni droi at yr enw nesaf. Ei wisg i mi o gyfnewidiad gwyw. Yng ngwisg fy mai daeth Crist dan ddicter Duw. Y mantell ei gyfiawnder cyfiawnwyr. Yng Nghrist rwy'n fyw, as drosodd brofodd glwy.
Wel, y testyn nawr fel y cyfryw yw Exodus 34, adnodau 6 a 7. Aeth yr arglwydd heibio o'i flaen a chyhoeddi yr arglwydd, Iawe, wrth gwrs, Duw trigarog a graslon, araf i ddigio, llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd, yn maddau i drygioni a gwrthryfel a phechod. Ond heb adael yr euog yn ddigosb ac yn cosbi plant a phlant eu plant, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth am drygioni eu tadau. Beth i ni'n cael yn yr hanes, wrth gwrs, fel y gwelson ni, oedd ymateb yr arglwydd yw hwnna i gais Moses. Moses sydd yn gofyn yn bennod flaenorol, dangos i mi dy ogoniant. Dwi ddim eisiau arwain y bobl heb bod yr arglwydd gyda fe. Heb bod e'n mynd gyda fe a gyda nhw. Dwi nhw ddim yn barod i symud, achos y bygythiad oedd bod yr arglwydd gallai fe hala nhw mlaen, gallai fe roi angel ac yn y blaen, ond bydde fe ei hunan ddim yna. Ac mae Moses yn ymateb i hynny ac mae'n gofyn am gael gweld i ogoniant ac am sicrwydd y bydde fe. Wedyn ni'n cael y datguddiad yma o'r arglwydd ac o'i gymeriadau, mae'n raslon, mae'n drigarog, mae'n dangos cariad a maddeuant ac eto yn cosbi pethau. Yr un pryd, mae'n drigarog, mae'n gariadus, mae'n faddeugar ac yn cosbi pethau. Ac mae'n dweud hynny wrth Moses. A beth mae'n dweud fanna wrth Moses, gweld y llawnau yn groes Iesu Grist. I ni'n gweld cariad Duw, i ni'n gweld trigaredd Duw, i ni'n gweld maddeuant Duw, a i ni'n gweld cosb a'r bechod. Mae gyd i weld mewn un darlun yn glir iawn yng nghroes Calfaria, yng nghroes yr arglwydd Iesu. A beth i ni am drial wneud heno yw cael gweld rhywfaint rhai o nodweddion gogoniant Duw yn y groes. Gogoniant Duw y tad, gogoniant Duw y mab, gogoniant ei ras. Mae'r groes yn gwneud dau beth o leia. Mae'r groes yn gyflawniad, achievement, a mae'r groes yn ddatguddiad. So mae'n dangos rhywbeth i ni. Ac mae'r ddau yn holl bwysig, a mae'r cyntaf yn bwysig. Mae'n bwysig i ni gofio bod Iesu Grist yn marw ar y groes i wneud rhywbeth, i gyflawni rhywbeth. A dyma sut, wrth gwrs, mae e'n achub. Dyma sut mae achubiaeth i gael. Dyma sut mae prynediggaeth o'n pechod i gael. Achos y taliad sydd wedi cael ei wneud ar y groes, achos yr aberth ar y groes. Dyma sut mae dynion yn cael ei golchi yn lan gen bron Duw o achos yr aberth ar y groes. Oedd e'n cyflawni rhywbeth. Fydde yna ddim iachawdwriaeth, fydde yna ddim maddeuant, fydde yna ddim bywyd trygwyddol, oni bai am yr aberth iawnol yna ar y groes. Mae'n cyflawni buddigoliaeth, wrth gwrs. Mae'n dangos bod e'n concro Satan, yr un oedd wedi'n caethiwo ni mewn pechod. A nawr, mae yna ryddid i gael. Mae yna fyddeuant i ni'n gallu torri mas o afael pechod a marwolaeth trwy Iesu Grist. I gael maddeuant a bywyd newydd, a byw yn nerth ysbryd y Duw. I ni'n cael ein rhyddhau o bechod. Mae pechod fel carchar i'r dyn naturiol. Ond mae'r carchar wedi cael ei agor trwy aberth Iesu Grist ar y groes. Mae carchar uffern wedi cael ei agor hefyd. Mae yna ddihangfa i bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu, achos bod wedi bod y felltith ar y groes. Hefyd, mae'r groes yn ddatguddiad. Mae'n dangos bethau. Mae'n ddatguddiad o Dduw a'i ogoniant. Mae'r ddau beth yn cyd-fynd gyda'i gilydd, ond bod ni hyn o'n pwysleisio beth mae'n dangos i ni. Beth ni'n gallu gweld o Dduw a gogoniant Duw mewn ffordd arbennig iawn. Mae'n adnod sy'n gweud, gan yr arglwydd Iesu, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwyr. A mae gweithred y groes
helpu ni i nabod Duw. Mae'r weithred na, mae'r gwaith na, beth ddigwyddodd ar y groes, yn dangos i ni sut un yw yr arglwydd, i ni gael ei nabod e. Siwd un yw Duw, a beth sy'n ogoneddus amdano fe. Nawr, mae'r thema o ogoniant Duw yn rhedeg trwy'r Beibl i gyd, wrth gwrs. A dwi ddim eisiau treulio gormod o amser, mae'n dangos i ni yn yr Hen Testament enghraifft a'r Newydd, mae'r greadigaeth yn dangos gogoniant Duw. Psalm 19, na i ddim aros gyda fe, chi'n gwybod y geiriau falle, mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw. Mae'n dweud amdano fe. Y nefoedd uwchben, y sêr, y planedau, y galaxies, y drefen, y prydferthwch, y lliwiau, y manylder, mae'n mor precise, mae'n rhyfeddol, a mae'n dangos gogoniant y creawdwr. A'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Mae yna drefen, mae yna brydferthwch, mae yna gynllun, mae yna gynllunio, design. Wedyn ni, Eseia 6, beth o'r gogoniant a beth mae Eseia'n clywed, chi'n cofio, sanct, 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 yw arglwydd y lluoedd, medde'r bodau nefol. A sylwch beth maen nhw'n gweud wedyn, mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Mae'n bobman. A gogoniant Duw i weld yn hobman, llawn yw'r ddeiar o'i ogoniant. Ein problem ni fel dynoliaeth yw bod ni'n ddall. A ni ffili gweld e. Mae'n llawn, bobman, ym mhob llysieuyn, yn y pridd, yn y môr, unrhyw le chi'n mynd, yn y mynydd, llawn o ogoniant Duw. Ôl bysedd y creawdwr, ym mhob man. O'n i'n darllen wythnos diwetha am y llygad. Ac mae rhai wedi bod yn dadle, wel, mae'r llygad yn design gwael. Rhywun fel Richard Dawkins nawr, mae'r llygad yn design gwael. Dwi ddim yn advert da i intelligent design. Chi'n gweld y llygad? Achos mae'r optic nerve yn rhedeg ar draws y llygad ac maen nhw'n meddwl bod e'n creu blind spot. Wel, mae ymchwil diweddar, sa'n honni bod fi'n deall y peth yma i gyd, ond mae ymchwil diweddar yn dweud bod yr optic nerve yna yn llawn celloedd arbennig sy'n wneud y golwg mor glir ag y mae e. Nid camgymeriad, nid flaw ydy'r ffaith bod yr optic nerve lle mae e. Design yw e. Perffaith. A mae yna gelloedd arbennig, sa'n cofio'r enw nhw nawr, ac mae rheina yn rhoi ffocws, yn rhoi eglurder i'r golwg. A mae hwn yn newydd nawr yn y blynyddoedd diwetha. Maen nhw'n ymchwilio a gweld mwy o ryfeddod cynllun design y llygad. Peth, just fel y llygad. A mwyach chi'n edrych, mwyach chi'n edrych yn fangol, mwyach chi'n gweld. O ryfeddod gogoniant Duw. Y cynlluniwr, y patrymwr sy'n neud pethau mor hyfryd, mor berffaith, yn y ffordd maen nhw'n gweithredu ac yn gweithio. Mae'r cwymp wedi sbwylo pethau, mae pethau'n gweithredu gyda'r amser, ond dyw na ddim byd i wneud ar cynllun gwreiddiol gan yr arglwydd wrth gwrs. Ac wedyn, mae'r apostol Paul, dyw hwn ddim yn dod lan, i ni'n gweld ei dragwyddol allu a'i ddiwdod yn beth sy'n cael ei greu. Dim ond Duw, gorywch naturiol, dim ond gallu dwyfol allan wneud y peth yma sydd yn greadigaeth. Eb sôn am y corff dynol wedyn ni, y greadigaeth o'n cwmpas ni'n hunain wrth gwrs, y ryfeddod hynny hefyd. Ac wedyn ni, yn yr Hen Testament, mae gogoniant Duw i weld yn hanes Israel. Yn y ffordd mae'n galw cenedl i fod o un dyn, yn y ffordd mae'n creu cenedl, yn y ffordd mae'n ei harwain nhw, yn y ffordd mae'n ei hachub nhw. Ac i chi'n gweld gogoniant Duw. Niwmer 14 te. Ni fydd yr un o'r rhai a welodd fy ngogoniant. A'r arwyddion a wneithim yn yr aifft ac yn yr anialwch
yn cael gweld y wlad y tyngais ei rhoi i'w hynafiaeth. Nawr te, beth mae Duw yn dweud fan hyn? Mae'r bobl yma wedi dod mas o'r Aifft a maen nhw wedi gweld rhywbeth. First hand. Maen nhw'n llygad-dystion o goniant Duw. Maen nhw wedi gweld y 10 pla. Maen nhw wedi gweld agor y môr coch. Maen nhw wedi gweld y golofn o niwl a'r golofn o dan. Maen nhw wedi gweld rhyfeddodau. Maen nhw wedi gweld gogoniant Duw. Ond, beth yw eu hanes nhw wedyn ni? Beth sydd yn y 3 dot na fel yna? Ond nhw'n gwrthod gwrando, a nhw'n mynnu rhoi Duw ar ei brawf 10 o weithiau. Na beth mae'n gweud? 10 o weithiau maen nhw wedi rhoi Duw ar ei brawf. Maen nhw wedi gweld rhyfeddodau, ond medde'r arglwydd, dyw nhw ddim yn mynd i gael gweld gwlad yr Iddewig. Maen nhw wedi gweld gymaint, ond heb ymateb iddo fe. Dyle fe eu harwain nhw i'w garu fe, ac ymddiried ynddo fe, rhoi holl ffydd ynddo fe. Ond na, nid dyna'i hanes nhw. Cwyno, bod yn aniolchgar. Maen nhw ar hyd yr amser. A rhoi ar ei brawf o hyd, diffyg ymddiriedeth, amheuon o'r arglwydd, ac yn achwyn, ac yn cwyno, ac yn gwrthryfela. Ac Eseia 35, un bach to, llawen yched yr anial a'r sychdir, gorfoledded y diffeithwch a blodeio, blodeied fel maes a saffrwn a gorfoleddi a llawenydd a chan, sy'n mynd mlaen rhodder gogoniant Lebanon iddo, mawr hydy Carmel a Saron, cant weld gogoniant yr arglwydd, a mawr hydy ein Duw ni. Beth mae hwnna'n golygu? Yr anialwch yn mynd i weld rhywbeth o goniant Duw. Yn y ffordd mae'n arwain ac yn trin ei bobl. Ei ogoniant yn ei ras, ei drigaredd, ei nerth, o blaid ei bobl Israel. Ac wedyn mae rhaid ni symud ymlaen, i ni'n dod at yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, ac i ni'n gweld gogoniant Duw mewn person. I ni'n gweld gogoniant Duw nawr mewn person, yn ei fab, y Duw y ddyn. Ac mae yna rhyw gebolwg o ogoniant llachar, wrth gwrs, yn y gwedd newidiad. Chi'n cofio'r hanes yna, Luc 9, 32, roedd Pedr a rhai oedd gydag ef wedi ei llethu gan gwsg, ond deffroesant. A beth maen nhw'n gweld? Maen nhw'n gweld ei ogoniant ef. A mae'n anodd, maen nhw'n cael yn hawster disgrifio fe. Mae rhyw ddisgleirdeb yn sino trwyddo fe, trwy ei ddillad. Nes bod ei ddillad yn fwy gwyn a llachar na lle nhw fyth bod wrth gael ei golchi a'i glanhau. Mae rhyw ddisgleirdeb yn dod ohono fe. A'r ddau ddyn hefyd oedd yn sefyll Moses ac Elias gydag ef. A fel hyn mae Pedr yn sôn amdano fe, roedd yno pan roddwyd iddo yn rhydedd a gogoniant gan Dduw. Gan Dduw dad. Pan ddaeth y llais ato'r gogoniant boruchel yn dweud, hwn yw fy mab, fan wylid, yn ddwyef yr wyf yn ymhyfrydu. Mae rhywbeth o goniant a disgleirdeb nefol yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth oedd fel arfer wedi ei orchuddio gan ei gnawd wrth gwrs. Ond mae fel sef e'n torri trwyddo. Just am gyfnod fanna. Ar y mynydd pan oedden nhw wedi mynd i weddio. Mae'r tad yn rhoi gogoniant i'w fab. Mae'n gogoneddi fe. Hwn yw fy mab, yr anwylid. Gwrandwch arno ef. Hwn yw'r un i chi fod i wrando arno fe. A gwrando arno fe yn golygu gwrando arna i. Os ni'n gwrando ar y mab, ni'n gwrando ar y tad. Ac wedyn mae'r arglwydd yn dweud, bydd mwy o'r gogoniant yma i weld pan bydd e'n dod nôl. Pan bydd e'n ymddangos eto, yr ail waith, bydd mwy o'r gogoniant yn y parwsia, yr ymddangosiad, pan bydd e'n dod. Felly Marc 13, 26, diolch. Ar pryd hwnnw, gwelant fab y dyn, yn dyfod yn y cymylau gyda nerth mawr a gogoniant. Disgleirdeb. Y disgleirdeb nefol yma. Mae rhai yn cael rhyw gipolwg ond fe weithiau, rhyw ogoniant, disglair
llachar goleuni pur, glân, sy'n rhyw adlewyrchiad o gymeriad Duw wrth gwrs. A mae yna, i ni'n mynd i weld e'n llawn, rhyw ddydd pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Bydd pawb yn ei weld wrth gwrs. Bydd pawb yn gweld ei ogoniant pryd hynny. Bydd pawb yn gweld ei ddisgleirdeb. Bydd pawb yn plygu ger ei gronau. Pob glin yn plygu a phob tafod yn cyffesu. Mae rhaid ni symud ymlaen, achos mae yna bwyslais hefyd ar amlygiad o ogoniant Duw yn Iesu Grist yn ei fywyd ac yn ei ddioddefaint ar y groes. I ni'n gweld gogoniant Duw hefyd ynddo fe yn ystod ei fywyd ac yn arbennig yn ystod ei farwolaeth. Felly Ioan 1:14, daeth y gair yn gnawd, dyma fe, wedi dod mewn person, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd, gwelsom ei ogoniant ef. Gogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Felly, mae y gair wedi dod mewn cnawd ac wedi preswylio, wedi aros gyda ni. Nawr, mae hwnna'n bwysig, y gair, falle bod rhain o'ch chi'n gwybod, yw tabernaclu, wedi gosod ei babell gyda ni, wedi dod i aros gyda ni fel yna. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n neud i ni feddwl am y babell yn yr Hen Testament, am y tabernacl yn yr Anialwch. Fel oedd gogoniant Duw nawr te yn cysgodi ac yn llenwi y tabernacl. Mae wedi cael ei amlygu yn Iesu Grist, yn y tabernacl yma, yn ei gnawd wrth ddod fel dyn. A rhywbeth o'i ogoniant a gogoniant Duw i weld yn y Duw ddyn. I ni'n gweld gogoniant ei ddarostyngiad, bod e'n fodlon ymostwm, humbled himself, bod Duw yn fodlon ymostwm i achub dyn. Bod Duw yn fodlon dod at ddyn, bod Duw yn fodlon dod mewn cnawd i'n codi ni i fod yn feibion iddo fe. Mae yr ymostyngiad yna yn ogoneddus. Mae'n ogoniant yn perthyn i hwnna. Mae'n ogoniant yn perthyn i'r ymostwm. Bod Duw ddim yn aros i ni drial cyrraedd lan ato fe. Na, fe wedi dod lawr ato ni. Fe wedi ymostwm. Fe wedi clygu. Fe wedi dod ag agwedd gwas ato ni. Ac i ni wedi gweld gras a gwirionedd. Mae hwnna'n anodd. Falle bod e'n golygu gras mewn person real. Gras mewn person real. Gras mewn cnawd. Gras a gwirionedd. Hynny yw reality. I ni'n gweld gras yn yr Hen Testament mewn cysgodion. I ni'n gweld gras yn y gyfraith. I ni'n gweld gras yn y ffordd mae Duw yn ymwneud â'i bobl. I ni'n gweld ei ras. Ond nawr mae gras wedi dod mewn person. Mewn person o gig a gwaith. Mewn reality fel yna. I ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist. Person real o gig a gwaith. Gras mewn person. Na Duw wedi siarad nawr mewn mab. Mewn mab. Mewn person. Yn debyg i'n cnawd ni, yn debyg i ni. Ac wedyn, pan mae Iesu yn sôn am ei farwolaeth, mae'n sôn dair gwaith yn Efengyl Ioan am gael ei ddyrchafu, am gael ei godi lan. Ac mae hwnna'n fwriadol, wrth gwrs, a mae yna ystyr ddwbl iddo fe. Mae yna ystyr ddwbl i'r codi lan yma. Mae Iesu'n sôn amdano fe, achos mae'n cael ei godi yn gorfforol, wrth gwrs. Mae'n mynd i cael ei godi ar y groes, ar y pren, yn codi oddi ar y ddeiar, tu fas i Jerusalem, yn llythrenol, yn hanesyddol. Mae'n mynd i cael ei godi fel yna, ond mae'n cael ei godi yn ysbrydol hefyd, ger bron y byd. Mae'n cael ei godi. Dyma geidwad dyn. Dyma brynwr
y ddynoliaeth, mae'n cael ei godi o'n blaen ni. Dyma fe, mae Duw yn ei godi fe, a'i ddyrchafu fe yn yr ystyr hynny. Ac chi'n gyfarwydd, beth sydd gyda fi nesaf, dyma fe y sarf bres. Na i ddarllen yr adnod, Dafydd, Ioan 3:14 ydy'r adnod, ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Sylwch, dyw e ddim yn dweud ei groeshoelio. Dyw'r gair croeshoelio yn Ioan ddim yn dod tan bennod 19. Y gair, y tair gwaith, dyrchafu. Mae'n mynd i gael ei ddyrchafu. Mae'n mynd i gael ei godi. Ydy yn llythrenol, mae'n mynd i gael ei godi oddi ar y ddaear, ond mae'n mynd i gael ei godi fel y sarf bres. Beth oedd y sarf bres? Y ffordd i achau y bobl. Cyfrwng gwellhad y bobl yn yr anialwch, yn Niwmeri. Dyma fe. A beth mae Duw yn gwneud wrth roi Iesu Grist ar y groes a'i godi fe fel. Dyma fe. Cyfrwng iachad pechaduriaid. Dyma fe. Does dim un arall. Dyma i ogoniant yw hwn nawr. Fe sy'n gallu achau clwyf pechod. Pechod sy'n arwain i farwolaeth, yn gwahanu oddi wrth Dduw, yn gwahanu i bob tragwyddoldeb. Pechod sydd yn farwol. Mae e'n gallu gwella fe. Mae e'n gallu dod â maddeuant. Mae e'n gallu dod â bywyd newydd. Mae e'n gallu dod â nerth i ni, i newid o'n trawsffurfio ni, nes bod dim pechod yn y pen draw yn agos i ni. Fe yw e, fe yw e. A mae'n cael ei godi lan ar y groes i ddangos ei ogoniant. Wedyn, pennod 8:28. Felly dywedodd Iesu wrthynt, pan fyddwch wedi dyrchafu mab y dyn, dyma ni eto. Byddwch yn gwybod mai myfi yw, ac nad wyf yn gwneud dim ohonof y fy hun. Ond fy mod yn dweud yr union bethau mae'r tad wedi ei dysgu mi. Pan byddwch chi di'n nghodi fi lan, beth byddwch chi di'n wneud yw dyrchafu mab y dyn. Nawr, oedd yr Iddewon a'r Rhufeiniaid ddim yn meddwl ei ddyrchafu fe, i godi fe lan ar y groes, i gael ei wared e. Ond yr un pryd, mae'n cael ei ddyrchafu fel mab y dyn. Llwn ni fynd nôl am eiliad bach, Geraint, diolch yn fawr. Byddwch yn gwybod mai myfi yw. Wrth iddo fe farw ar y groes na, beth i ni'n gweld? Dyma fab y dyn. Dyma fe. A mae yna gyfeiriad pendant fyna i lyfr Daniel, wrth gwrs. Yr arglwydd, brenin pawb. Dyma'r un sy'n mynd i fod yn frenin yr hollfyd, wrth gwrs. Yr holl fyd, mae'n mynd i gael ei ddyrchafu, achos bod wedi ymostwng a rhoi ei hunan, a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Mae Duw yn mynd i'w ddyrchafu fe. Na fe, na fe. Pan fyddwch chi'n ei godi fe, byddwch chi'n gweld. Byddwch chi'n gweld, mae fe yw mab y dyn. Ac mae'r groes yn dangos hynny i ni. Ac un arall, ym mhennod 12. 32. Llun yw e, falle, os llun yw. Da ni, da iawn. Mae'r adnod gyda fi fan hyn. A minnau os cafn yr chafu oddi ar y ddaear, fe dynaf bawb ataf fy hun. Ond y darlun fan hyn yw bod Iesu Grist yn dweud, mae'r groegiaid, os chi'n cofio, eisiau gweld Iesu. Ac mae'n sôn am ei hunan fel y gronyn gwenydd. Ac o'n i bai bod y gronyn gwenydd yn mynd i'r ddaear a marw, mae'n aros ar ben ei hunan. Ond os mae'n mynd i'r ddaear a marw, mae'n lluosogi. Mae'n dwblu a dwblu a dwblu a dwblu. Nes bod gyda chi cnwd, wrth gwrs. Felly, pan mae e'n cael ei ddyrchafu nawr te, ar y groes, beth i ni'n gweld? O, dyma fe, y gronyn gwenydd. I ni'n gweld y dyn perffaith yn marw, fel bod pechaduriaid, ffiaidd am herffaith llygredig yn mynd i ddod, miliynau ohonyn nhw, yn debyg iddo fe. Na beth i ni'n gweld?
dyma sut. Oherwydd bod e'n marw, y gronin gwenith yn marw, bydd na filiynau yn dod i fywyd newydd ac yn y pen draw yn dod yn debyg iddo fe. Achos bod wedi marw, achos bod wedi offrymu hunan ar y groes, fel y gronin gwenith. Gogoniant Duw yn Iesu Grist. A'r dioddefaint nawr te, sy'n dangos gymaint o goniant Iesu Grist i ni, yn ei dioddefaint. Mae un yn dweud mai dyma'r theatr lle ni'n gweld cymaint o goniant Duw. Dyma'r arena, dyma'r llwyfan a'r spotlight lle ni'n gweld cymaint o goniant gras Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae Iesu hunan yn dweud hyn. Dyma chi rai o'i eiriau fe nawr te'n cyfeirio at hyn. Achos mae'n taro chi pan mae'n dweud hyn. So Ioan 12, ond 23 nawr te. Dyma Iesu neu hateb y groediaid nawr te. Dyma, a mae'r awr wedi dod, sylwch. Mae'r awr wedi dod. Nawr, mae'r amser reit wrth law. Cymaint o weithiau yn Efengyl Ioan, mae e'n gweud dyw fy awr i. Neu mae Ioan yn dweud doedd ei awr e ddim wedi dod, neu mae e'n dweud dyw'r awr ddim wedi dod eto. Mae'r awr wedi dod nawr. A'r fi'n marw ar y groes, wrth gwrs. Ond beth mae hynny'n golygu? I fab y dyn gael ei ogoneddau. Mae'n wedi cael ei ogoneddau. Mae'n wedi cael ei ddyrchafu ar y groes ac yn mynd i weld ei ogoniant e. Fyna. Cyn iddo fe atgyfodi a mynd i'r gogoniant wedyn, wrth gwrs. Ond i ni'n gweld ei ogoniant e wrth iddo fe gael ei ddyrchafu ar y groes. Wedyn, Ioan 13, yn gweud rhywbeth tebyg, ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, yn nawr y mae mab y dyn, gryndwch ar hwn, wedi ei ogoneddu. Chi wedi gweld rhywbeth fan hyn o goniant mab y dyn. Beth sydd wedi digwydd? Mae Judas wedi mynd allan i'w fradychu fe. Siwt mae hwnna'n dangos gogoniant mab y dyn, dyw Iesu Grist ddim wedi stopo fe. Dyw Iesu Grist ddim wedi trial i rwystro fe. Dim o gwbl. Mae wedi gadael iddo fe fynd. Mae'n gwybod yn union beth sy'n digwydd. A mae'n hapus iddo fe fynd. Mae'n fodlon iddo fe fynd i'w fradychu fe. A bydd e'n dod gyda'r mob i'r ardd i arestio fe. A mae'n mynd gyda nhw. Dyma ei ogoniant, gogoniant y gwas, dioddefus. Gogoniant, mab y dyn yn rhoi ei hunan, yn rhoi ei einioes, yn brydwers dros lawer. Dyma chi ogoniant. Beth mae e wedi wneud dros dan ni. Beth oedd e'n fodlon wneud. Dim rhwystro, dim arbed ei hunan. Dim trial pob ffordd i stopo Judas, achos bod e'n gwybod beth oedd y trics oedd gyda Judas. Achos mae'n syni chi weithiau, yn dweud. Pan mae Judas yn gweud rhyw bethau, pam dyw Iesu ddim yn ei dynnu fel lan. Mae'n beio mair am arllwys yr enaint ar Iesu. Chi'n cofio? Mae Iesu'n gwybod, wrth gwrs, pam oedd Judas smokescreen gallen ni wedi rhoi hwnna i'r clodion. Chi'n cofio, gallen ni wedi rhoi'r arian, gwerth hwnna, 300 darn arian i'r clodion. Smokescreen oedd hwnna i gyd. Oedd Iesu'n gwybod, a dyw Iesu ddim yn ei dynnu fel lan. Dyw ddim yn dweud y drefen, gallai wedi dynnu fe'n racs fyna, wrth gwrs. Na, mae'n gwybod. Fe yw'r un sy'n mynd i fradychu fe, chi'n gweld. Mae yna gynllun fan hyn. Fe yw'r un, achos ei drachwant, achos ei broblem ariannol, bydd y diafol yn mynd mewn iddo fe, a bydd e'n mynd fradychu fe. A bydd Iesu'n mynd fel yna i'r groes. A mae'n fodlon i fynd. Mae'n fodlon mynd a rhoi ei einioes drosom ni. Wedyn, pennod 17, wedi iddo fe lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dywedodd, o dad, a mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Mae'n gofyn i'r tad i'w ogoneddu fe, i roi iddo fe yn erth a'r gallu i fod yn offrwm dros ein pechodau ni, i gyflawni
cynllun Duw. I ddangos gogoniant gras Duw, i ddangos gogoniant cariad Duw, i ddangos gogoniant trefniadau Duw a'i fwriad ar ein cyfer. Bod Duw wedi edrych iddo fe ei hunan i'n hachub ni. Bod Duw wedi trefnu popeth, wedi ymostwng, wedi talu'r popeth i hunan ein mwyn ni. A mae Iesu Grist yn mynd i orffen y gwaith. Dwi ddim yn mynd i stopo'n fyr, mae'n mynd i fynd bob cam ac yn mynd i weld ei ogoniant e. Wedyn, Rhufeiniaid, pennod 3, mae 2 adnod i orffen, 2 ddarlun i orffen y gyd. Wnaeth Duw hyn. Mae Duw nawr te yn ein cyfiawnhau trwy Iesu Grist, trwy'r prenedigaeth. Mae Duw di osod e'n blaen ni ger bron y byd yn ei waed, yn aberth cymod. Na beth mae yr apostol yn gweud yn yr adnodd blaenorol. Pam mae Duw yn neud hynny? Beth yw cynllun Duw yn rhoi i Iesu Grist fel yna'n aberth? A dim ond credu ynddo fe, ymddiried ynddo fe, ni'n cael ein derbyn yn llawn gan Dduw. Gwnaeth Duw hyn i ddangos rhywbeth i ni. Rhywbeth ohono fe ei hunan. Gwnaeth Duw i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi ar bechoder gorffennol, yn amser ymatal Duw, i ddangos ei gyfiawnder yn yr amser presennol hwn, ei fod ef ei hun yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. Beth mae'r groes yn dangos o goniant? Mae Duw yn gyfiawn. Mae Duw yn uniawn. Does dim twist yn Duw. Does dim bribes i gael gyda Duw. Does dim brwsio dan y carpet i gael gyda Duw. Mae e'n uniawn. Mae e'n gyfiawn. Ac yn ei gyfiawnder, mae wedi offrymu ei fab ei hunan ar y groes. Yn ei gyfiawnder, mae mor gyfiawn, gall e ddim edrych heibio i bechod. Mae mor gyfiawn, gall e ddim twisto pethau, gall e ddim trefnu rhyw ffordd arall. Na, mae'n gyfiawn. Ac oedd rhaid hosbi ei fab ei hun. Oedd rhaid iddi gofaint i ddod ar ei fab ei hun. Gallwn ni ddim chwarae gyda Duw. Gallwn ni ddim. Mae'n gyfiawn, mae'n uniawn, mae'n sanctaidd. Ac eto, mae'n cyfiawnhau, mae'n cyfri ni'n gyfiawn trwy ffydd yn Iesu Grist. Wedi delio gyda'n pechod yn ei fab, i ni'n cael mynd yn rhydd trwy gredu ynddo fe. Nawr, mae'r gair fyna, beth mae Duw yn dangos i ni yn y groes, yn y groeg, yn golygu pointing out. Mae'r llun dy fi, fi'n credu. Mae rhywun fyna'n pwynto rhywbeth mas. Chi wedi gwneud e rhywbeth, rhywun ffili gweld rhywbeth yn glir a chi'n pwynto fyna, mae e, fyna, edrychwch fyna, draw fyna. Ac yn y groes mae Duw yn dangos i ni. Mae'n pwynto mas i ni. Siwr di ni weld. Mae'n gyfiawn. Ac mae'n barod i'n cyfri ni'n gyfiawn trwy gredu yn Iesu Grist. Beth arall mae'n dangos i ni, yr adnod ola nawr te. Prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Mae'r gair prawf fan hyn falle ddim y gorau. Mae rhai cyfieithiadau Saesneg yn dweud commend, neu dangos. Duw yn dangos ei gariad, yn cymeradwyo ei gariad. Wel, y gair yw, yn wreiddiol, cyflwyno. Fel se chi'n cyflwyno, mae'r llun yn dod lan, fel se chi'n cyflwyno 2 berson i'w gilydd. A yn y groes, mae Duw yn ein cyflwyno ni i'w gariad. Mae'n rhoi cyflwyniad i ni. Dyma fy nghariad i. Dyma fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma beth yw gwir gariad. A ni eto yn bechaduriad i Grist farw drosodd. Ych chi introduction, ynddo? Ych chi gyflwyniad, a Duw yn dangos i ni yn y groes. Wel, ni'n diolch am y thema. Gobeithio bod e'n helpu ni heno rhywbeth o goniant Duw yn Iesu Grist ac yn y groes i hunan. Iachad. Dyma cyfrwng iachad.
i bechadr. Dyma arglwydd a brenin pawb. Dyma'r un fydd yn cael ei ddyrchafu, dyma'r un fydd pawb yn dod o'i flaen ac yn ateb iddo fe. Dyma'r gronin gwenith. Dyma siwt fyddwn ni'n dod yn debyg i Iesu Grist achos y groes. Dyma siwt fydd miloedd yn dod i ogoniant. Dyma'r un sydd wedi mynd o'i fodd i'r groes. O ddim yn creu rhwystrau, ond yn fodlon mynd droson ni. Dych chi ogoniant, y parodrwydd yna i roi ei hun drosoch chi a fi cofiwch, ac i orffen y gwaith. Sy'n dangos cyfiawnder a thrigaredd, Duw. Ei gyfiawnder yn cosbi, ei thrigaredd yn maddau. Mae gyd yn yr un darlun, mae gyd yn yr un weithred, mae gyd yn rhoes Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n troi at yr emyn nesaf. Yn Christ ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Diolch, Arglwydd.
bod ti wedi gweld yn dda i ddangos dy ogoniant ti yn y creu, yn dymwneud â phlant Israel, yn Iesu Grist, wrth iddo fe ddod mewn cnawd, ac yn y groes. O, arglwydd i ni'n diolch. A diolch am agor ein llyged ni i weld rhywfaint o'i ogoniant deall. Helpa ni nawr wrth i ni ddod nes ymlaen at y cymyn i syllu arno fe, arglwydd, a gweld mwy ohono fe, ac ymateb yn briodol i ddogoniant di. Helpa ni i gredu o, arglwydd, helpa ni i dderbyn beth sy'n cael ei ddweud amdano ti, arglwydd, helpa ni syllu ac i gael ei newid o ogoniant i ogoniant. Yn enw Iesu Grist. Amen.